Başkanım, yok. Yani esnafa sordum, arkadaşlara sordum, yok yani. Ama her türlü bineriz tepesine. Soğuk bir şey getirsinler mi bebeler? Kalemin var mı? Kalem? Kalem var. Elini ver. Ulan! Lan oğlum! Bir dur lan! Bir dur oğlum, sen ne kadar çok kaçmayı seviyorsun lan? He? Bana bak. Şişt. Sakin kal, sakin kal. Bana anlatacaksın lan her şeyi. Anladın mı? Buraya bakın lan! Çabuk arka tarafa, çabuk! Hadi koş. Konuşacaksın. Konuşsana oğlum. Kimi gördüğünü söyleyeceksin bana. Ben kimseyi görmedim. Lan lan! Bak! Gel! Gel! Bırak lan! Dur! Gel! Lan bırak kaç! Burada abi. Lan oğlum, o adama bir şey olursa beni keserler, çabuk lan, çabuk! Adem, bizim kan değil mi o? Lan yürü! Lan Emrah, kaç lan oradan, kaçın aşağı çabuk! Şu garson gel. Oh! Adem sen ona git, ben Kaan'a gidiyorum. Ya ben seni nasıl yalnız bırakayım? Yürü! Sakin ol lan. Ha? Geç lan! Geç lan! Geç! Geç sen! Geç! Dur lan! Gel! Emrah, gel lan buraya, gel çabuk atla! Çabuk lan! Ben seni bırakır mıyım arkadaş? Çabuk lan, çabuk!